Hiah Pu Khawm Pau in ah hong join lian a, Pu Khawm Pau zong hun pe ning maw. In hih tu laitak nak zangvai tawh kisai gen laitak hi in ah Pu Khawm Pau in ah nang i muhdan sandan mate, tua hong gen dih o, hong hawmkhia o, mipi tungah maw. Hei, lungdam ei, Secretary Pu, nak zangvai bel tu laitak social media den teng so kei in tun bel a kiphiat kikkik zong tampi om maw. In ah kei muhna ci mai ni in ah, kuaman a halte a va mu hi lo in upmawh tek hi in ah, khat veivei teh upmawhna bel a lang a lang om thei kha inteh maw. In ah kuamah kigen thei kei, Pasian in thei inteh ci ni. In ahi zongin ah a den ni 3 ni a Tungzang khuakim teng CC ten hal in ah thau lawnlawn uh in ah mipi lausak. Tua khit teh a den ni 4 ni a ZRA te Mualkawi ah Nakzang ah Tonzang lut ni khat thu a. In Nakzang ah CC te i duty te tawh kikap zo ci ni a thu ah lut suak. Tonzang ah nasia taka a kikap sung tengah Tungzang pana mawtaw nih CC te gal huh dingin hong pai hi cih pen taden kingah in Nakzang kim teng a tun laitak khawng uh hileh kilawm maw a kat. Tua hin Tonzang a gal kikap a mangbang kei ten bel Nakzang halsuk man kei le kilawm sa ing maw. In ah tua Tungzang halte mah hileh upmawh huai sa ing hi ci etteh maw. I mulian khang in ahi zongin ah amau mah i hal hi ding cih lametna upmawhna khat om sa ing. In tua khit ciang lamdang mahmah khat ah kei bel social media 24 hour a check ngiatngiat pawl hi in ah, hih bang dan a Nakzang meihalna meikatna piang hi a kici a, a post masa penpen in zani nitak nai 10 pawl hinteh maw, nai 10 kim pawl a hem gena khat in post kiau ei maw. In ah ci ziau mai ning, PDF Zoland supporter te khat in maw post in ah a hem a. Tua khit teh Zodo Taithul a kici khat in ah tu zingsang nai 10 kim a post in. Tua khit teh Chin media te in ah 11 le 40 tu zingsang post uh maw. Tua hin a post masa pen pa bangin bel a kihal ma in mu le kilawm maw cih dan. Tua khit teh tu zingsang lama media pawlkhat ka etna ah, tu laitak zong media a suak pawlkhat pen Buangmual ci maw, Bungmual ci maw, khawng kang ci khawng kigen maw tu laitak. In tu zingsang ah hih CC lamte in ah a genna, ei mite mah hi nang CC lamte maw, tuate in ah a genna Facebook tungah Nakzang pen ZRA ten hal in ah Buangmual le a dang khat om lai, tua hal lai ding uh hi ci genkhol khin uh maw. Tua hi ciangah hih meikangte pen plan a kigelsa. Rohingya te in ah amau khua hal in tai cih dan pian pongsan zong hi kha thei ding maw. Nam tampi tak om. Bang hang hiam cih leh amah gal kido hi in ah, lam khat pana a ZRA lam pana dingten hi ciatsak leuleu le hang. Tu laitak a Tonzang a om teng, hua kim a om teng leuleu pen a ZRA mudah teng ahih ciang a, amau zong ZRA minsiat theih in a ngawh loh phamawh maw cih khat zong om kawikawi in ah, tua kingawh ngeingai hi in. Ahi zongin ah kuaman a hal lian, a meihal laitak, a kihal kei laitak, man a zaih, video a zaih a mu kuamah om lo mawk hi teh, tuate lian hi cih ding pen kei bang kuamah ngawh sitset ngam keng. Ahi zong tua kong gen dan in ah ngaihsun le hang kuan hal cih bek kithei lel in um ing maw. Pidawta i khuapi Pidawta a hal tum lamte zong hia pana hong kahto veve in tua kim mah om veve uh hi cih zong i theih ding mate. Tua in ei le ei teng hong buaisak nuam, i buaina hong buai, i buaina liansak semsem nuam a pawlkhat in ngim gige a hal maw? Ahih kei leh a ZRA mudah ngiat tenah ZRA a gal lel kisau ahih cianga hoihtaka planning suai in, a khualah beltak om ken hal dina ZRA te ngawh ni ci ahi zong, gelna tampi tak om a na kisem hi ding hi cih pen, kei bang um mawh ing maw? In ahi zongin ah tua ka gen tungtawn in ah kua in hal hiam, kua in hal thei ding hiam cih pen mipi in ah i khanman thei ding hi cih in. Dena i gensa dan in ah a lang a lang kiom tek ahih ciangin ah, hia lamten hi lam a ngawh ding, hi lamten hi lam a ngawh ding bel a paizia a ngeina hi mata. Ahi ngeingai ding mah. Ahi hang tua thu omzia teng le a pai dan, lai kipost dan teng kong gen dan teng na ngaihsun leu cin kua in hal thei kha ding hiam cih pen, kingaihsun thei in um hi ngei. In tua ciang keng gen thei ciang lungdam ei. Hih tawh kisai cinin ah kei mimal mahmah zong mate, 1999 kum, 2000 kum maw, 2000 tua kikal December kha in ah Tedim ah ka inn uh a kang ngei hi in ah inn 20 khawng vut le vai suak hi in ah inn kat pen kithuang ngei in ah kilainat mahmah maw. Kei bang mun dang ka zin laitak hi in ah inn ka tun cianga ka inn mun uh bang koi teng a, koi teng hiam inn mun cih zong kithei nawn lo ve. Ci bang hi in ah inn kat pen, penglam in ah a zi sih sanga a inn kat pen dah zaw cih dan khat a mah tawh in kibuai mahmah in ah i van gil inn a khempeuh a beina hi in ah tua hong nusiam, inn hong kang mah tawh Nakzang khuapi tuipihte zong dahpih mahmah ing. Ka thuak sai manin ah puakpih ing, theisiam mahmah ing cih khat mate tua khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih i lawmte ci mai ni in ah i ngawngtat CNF te i politic pen sang lua e maw. Sang lua mahmah in ah amau a pen tua le cin tu laitak tun Falam pen Kangzan ci mai ni. Tua ciang Tedim zong tua bangmah kiliam phingpheng. In Pirawta e khuapi e, Pirawta Zangkam a dia Zomite inn tu val te na Pirawta khuapi en leng. Tua bang hi in ah Tonzang, tun Nakzang cih bang hi in ah amau i politic a pen Zomi pen a bei a bei ding hi vio a deu maw. I khuapite bei ding. Tua deu in tun en veu vua leh Khalkha khuapi a bang piang ia, bangmah nuamsa taka a nungta uh le lai ve. In Zomi Nam Ni bangah tua Chin National Day bawlnate bawl leng Kawlgam pana paito, Zangkong pana paito, helicopter tawh uliante nuamtaka bawl. Amau a lam uliante nuamtaka dawn. Amau nuamtaka khuapi uh a kem uh ahi ve. Ina, ci bang hi ina, i lawmte i politic pen sang mahmah ina, en pen tua pen na nak mu kha lo ve. In tua leng, a masa penpen ina Pi Dawta en leng, KKG cihte pen amau CNA te i khut nuai hi ina. Pi Dawta khuanu khuapate zong ina, pastor te zong ina, amau na thum kei uh maw taw. Bangmah zong ina, ong om kei un, nong nong mu ciang ina, galkapte tua bang, tua bang hi ci thum, ci la thum, kithum zo lo. Tawpna ciang ina kang tum mate. Ci bang hi ina, Tedim hong hi to leuleu. I kingawhngawh hang kua hiam cih pen. A tawpna, tua dan thu tampi hong om ciang ina, Tedim a khalte nangawn kua hiam cih nangawn kiphawk sa ne maw. Ci hi ina, tua ciang ina, Tungzang mate, Tungzang pen, CC te a om zo sawt ta ina. A na nekna uh, a khawlna uh, a tenna uh, ahi ve tui a dawnna uh hi ina. CC ten Tungzang khua, khua gei a hal uh pen, zanhal April kha ni 3 ni hi. In April kha ni 3 ni a hal hi ina. In ia media ten nam hong lak leu cin. Khuapi, a Tungzang khuapi, khuanu khuapate dah peuhmah ina amau, khuapi, khuasung lawh kha le cih tawh dah cih dah dah uh hin. Thau khawng lawn gawp cih bang hi ina. I lawmten pen suksiat nading lam bekbek mipite dah bang cih le patausak ding cih lam bekbek tawh amau hong nawt uh hi ina. Dipkuat a kang koih nuam in tua le amau khut nuai ang koih nuam uh hi ina. Tungzang thupiang le tua Nakzang a lian bang pen kinai mahmah mate. Tungzang a na hal uh pen ni 3 ni hi ina, a kuang ziahziah hi in. Tua Nakzang ah zong tua bangmah hi in ah. In Zomite a kuakua a diakin ah tua ei kei pau a thei Zomite tua zah dong a kingongtat, tua dan lungsim kinei lo hi ei. A kuakua in maw. I lawmte politic pen sang mahmah in ah, tua ci leng amau le amau kisusak leng cih bekbek tong hi in ah, ei le ei pen hong kitusak ding, i mai-ah belmang zuta unau i hi lam kitheisak lo ding cih banga i lawmte politic kimawlna hi in ah, tuate nakpi takin a ngaihsun thei hi leng pen tua mei tawh kimawl thei kuate hiam cih mah tawh. Tua khat zanhal mahmah ni thum ni a thupiang hi ven, Tungzang ah tua en ziau leng, tua Nakzang ah thupiang cihte khong pen kitel mahmah lele maw. Tua hi in ah, tua ciang media sem khat ka hihna tawh thu khat ka zak ciang ken hi mawk maw. Kei deih lam ahi ta kei, kei deih lam ahi a, ahi kei zong in ah, bangci ding hia, khinkhai kul le maw. Hih thu pen uphuai takpi mah ding hiam, ahi mah hiam cih pen hoih taka i kan cian kul le. I up, i zak bangbang pen um pah a cih pen a taktaka pen mihing pongman a ki-qualify lo hi ta hi maw. Ci bang hi in ah, thu pen i zak bangbang mipi cing i suah nading in ah, za i zak leh a lang khawng i up leh mate cih khawng bek hi pan ding. Tua hi kei leh ei le ei pen a ki bangci ding a, a ki mipi cing kisuak thei lo ding hi cih khat tuang gen nuam ing in ah. In Zomite a diakdiak in ah hih ZDF te pen i Zitari Eastern Command ahi zong in ah supporter te pen hih dan a ngongtatna limlim a kimu dah hi. Tedim a kipan a kuakua mate, Tedim kihalna, zumhalna cihte a kipan in ah ngongtatna a kici limlim pen, suksiatna cih limlim pen a kimu dah, a kipom thei ngiat lo, a pom thei ngiat lo kipawlnate hi ung cih khat tua khat hong gen nuam ing. In ah, tua khit ciang in ah, ka beh lam dop ah dena kong gen ding ah, kong gen ding cian lai khat ah, tutung a tangvalte Tonzang hong pai pen a rehearsal hi maw. In mailam ah a khauh takin ang kikual lai ding hi cih khat mate tua khat hong vaikhak nuam ing ei. Pen social media tuamtuam ah upmawh le ut bangbang kipau phengphang in ah, tua pen khat zong mate official taka ko hal hi cia a ci ngial a om lo. Mate, tuate hi cia kingawh khengkhang cih dan hi in ah, khatna i theih ding ah koikoi ah hi ta leh galphual peuhmah pen hih dan piang thei hamtang hi cih tua kimu thei maw. In a beisa Kawlgam pen Pyithusit a tam mahmahna hi in ah, kum 60 val bang Pyithusit tawh a buai hi hangin, Kayin gam, Kachin gam, mate, Kaya gam, Mon gam, tuate ah zong Pyithusit a om simin, sitpuai a om simin, yua longcut mi shuh cih dan maw. Khuazang bup a meikang cih pen kiza mun mahmah, tua khat pen i tel ding, tua khat gen masa nuam hang. Tua ciang ah Pyidawtha zong kang in ah, tua zong galphual ahihna huhau a Pyidawtha khuapi hong kang. Tua khit ciang ah Tedim khuapi hong kang in ah, tua zong galphual ahihna hanga Tedim zong kang maw. Tampi tak sum hi hang, na sa mahmah, dah mahmah hi hang maw. In zan diak in ah Tungzang gam hong kang in ah, tua zong kua letchet cih pen kithei hi maw. In ah i gam hong kek tote i letchet mah cih pen za a za Tungzang kang pen a tipiuh thei maw. In ah tua dena i gen mah pen Nakzang vai pen zan khat thu, 24 hours sunga thupiang hi in ah, America lam pana supporter cih ciang sente in ah bangmah thu le la kithei man lo. Ahi hang, ahi, mapang diak ci ni maw, supporter group a mapang diak, ZDF cih bang dan te pawl in thu i zak ma social media tampi tak ei sanga advance zaw thu tampi tak om ahih cianga, hih pen gal lamte in ah, i galte in ah taphet leh tawh maw, in ah amau i a kuatsenna khat pen ei a pit pongchah cih dan khat a ei mawhna a suak thei dinga hong phanti uh hi cih pen ei upna hi maw. In a masa in Nakzang tawh kisai, khuazang bup hih banga meikatna om pen dah mahmah le khuanu khuapate tawh a kibangin dah hi hang cih tua pulak nuam hang maw. Tua hi in ah hih dan a a tuak inn le lo a bei a sum khempeuh Topa in ah hong kem hen la, a sawt lo in ah bangci dia a phungcing kik ding le hih khua mahmah zong picing a khuanuam mataw Zomite khantoh nadinga mapang khuahoih mite muan le belh khua hong hi kik dingin ah thungetna tawh panpih ni cih tua kihanthawn masa nuam hang. Tua hi in ah ZRA Eastern Command in pen hih kim ah a tat zawh uh ci ni maw. 1913 a kipanin ah hih ZRA Eastern Command hong om hi a, hih kim Nakzang kim, Cikha kim cih khawng, Tonzang gam teng ci mai ni. Amau Tedim gam sung zong a lohsia amau in ne mi hi in ah, tua 1913 panin ah tu ciangciang ah ci ni maw, ZRA Eastern Command in ah hih dan tatsiatna, inn le lo halna cihte pawl khatvei zong nei ngei lo hi cih tua pen zaza i theih ding tua pulak nuam hang. Mipi i sup nading le mipi i neih le lamte hih bangin ah bawlsiatsak nopna lungsim zong nei ngei lo uh, zong sem lo uh cih tua i tel sitset ding maw. A sawm a tum bang hileh tum a pekpekin hihte pawl bang hang kihih lo mataw. Hih buaina khempeuh hong pianna pen hih Chinland Council cih khat in ah gitloh ngongtatna tawh nemi cucaw a hong paitoh uh a kipan hih dante pen i gam sungah mat zezet a hong om toto cih tua pen Zomi khempeuh in i tel ding mataw. Zomi hi keng a citen zong hih pen hong telpih ding uh deih hi hang maw. Tua hi in ah hih piahtana i Zogam sung hong mui nauh ngeingei le hih banga siat theih nading, Zomite sungah kitelkhialh nading mataw, ni biuha tuamtuam tawh, ngian ni ngian net tuamtuam tawh na hong kisep pen hih pen Zomi khempeuh in i tel sitset ding kisam mahmah hi maw. Tua hi ciangin ah kua hi cih zong ZDF in zong hoihtakin study kibawl lai in ah, ahi zong tu ciangciang i gen thei ahih leh ZRA Eastern Command in pen hih bang gamtat siatna hong piankhiat uh a, kum 10 a beisa kum 10 sungah hih bang gamtat siatna khatvei zong nei ngei lo uh hi. Zogam sung le Zomi sungah hih banga innkang lokang tuahsiatna cih hong lut pen hih Chinland Council hong lut khit a kipanin ah Pidawta, Tedim, Tungzang, tuna Nakzang, hih bangte hong piang pan hi cih tua pen za a za i tel ding tua hoihtakin ah kigen nuam hi hang. Tua hi in ah hih bang ahi lopi kimawhsiat gawp cihte pawl pen a lauhuai mahmah hi in ah, social media pawlkhat, Facebook khawng ka muh bang ZDF mapang teng i man pen post in ah, hih teng in ah Nakzang hal hi cih bang khat ah mawk ngawh minsiatsak nop man a maw. Hih pen US thukhun tawh zong a lauhuai mahmah, defamation, a tayi phiat muh hi in ah, a tayi phiat muh nuai ah false accusation kici in ah, hih pen Florida, kei omna Florida statute section, pohmah 837, 0.5 sungah hih pen siangtaka kigen in, hih pen criminal e maw. Ahi lopi khat ahi a minsiatsak nadinga a man tawh bang tawh post in ngawh cih pen, hih pen ka lawyer-te zong hoihtak ka kuppih hi in ah, hih banga minsiatsakna khat a neih pen maw, lauhuai mahmah in ah, first offense leh a tawm pen kum 1 thong kia dingin dollar 1000 kiliausak thei. Second offense leh kum 5 thong kia dingin ah dollar 5000 kiliausak thei ci hi in ah. Ahi het lo a kisai hiau lopi khat hih dan a a tayi phiat muh, tua ciangin ah false document ci ding maw, false accusation ci ding maw, hi in cin. Tuate pawl ah a mawk tattat i om loh ding pen thupi mahmah ding maw. Tua hi in ah hih bang meihalna innhal cihte pawl hong pian pen hih 2021 khit hih PDF hong popular khit, tua khit ciang ah Zomite area sungah, Tedim District sungah ci mai ni, Chinland Council thau muk ngat a hong lut khit a kipan hih dan in ah Zomi lak hong kimuinau in ah hong kitoknawi hi cih tua hoih tak i telsiam ding tua pen gen phapha nuam hi hang. Tua hi in ah ahi lopi kimawk ngawh gawp cihte pawl pen kidop mahmah ding tua hih pan kigen nuam hi hang ei. Lungdam ei, nakzang vai pen ZRA le Eastern Command hong kimawk ngawh hi in ah bek tham lo in ah hih inn lama galphual a thupiang pen ZDF khawng hong kimawhsiat sawnsawn in hihte pawl pen it's too much maw, khengval lua ta hi ci tua gen nuam ing. Lungdam ei.